kapang doctor busung norok sal kisa sekango je Bohok tei blade tai itcha kongmani norok nugui ni mangkhana tom ningke chung tini mini je thai omongi kolok para area bo area khobjago gabdi area khobjago chung amakino Wanama singsa kirima sisa party mong ba ingya tongmani ingri phunuka chini takuk Rakesh Deborma ingyano ingri phunuka bo kaitorni blip khayei kaitorno hamjakmani kaitorno surimani bisingtei omakino tini jeng robibar ni salo jeng mino sokpaikya tamnike sarik sanjani somoyo jeng bo time green bisingtei tini bomani jeng koglam sai lailene bo tini tomke bo kaitorno bisas khai ba kaitorno surimani bisingtei je o Pathor Tikhulai mangkha nini sinmung swkang rwgwlai jago ani mungko Rakesh Deborma para parangko kami kolok hingke jotona sinobota main para mungtam meno bodo chandra para gabardi area bo bisin thekle nang kaitor god omono jung suri phainam ang 2012 ni simi baptisma namani 2012 ni December mas 25 tarik Christmas pro ang baptisma naman abdisnawi nang suri tongmani khana min khokding nge obon yagulo je nang online ti suri hone jeng social media rok nugui tongmani nin page ong bisingte jeng nugui tongmani obole tam bosik jorti ko sagradi obo to kubuino mane ang buyano kol khaigangke surna musung jago sujangna musung jago ka suri ro tamke ang to ne jemano ne ang gosia ang ma maya heda ga kaito ni mungwe ang je ringe surika gabon pore Wanama sinsa kaisa bini bokote itai Pathor blade no komanda noro nugui mankhana blade no Wanama sinsa ang nije se bisas khaiman leya obno nugui kobui dawa ang porona bar phunka singna kya goboro ano photo patoka photo paton pore ang nai na kya oi to kobuida thei rok ta tong da thei bo tongo blade bo thei nangjak blade no Wanama sinsa ba hai abo to ang nije bo kali manya bo kaitor khaya ke ang manya he diba kaitor sebo khana min khokding ke nang je kwbangma borokni no phaibani khnamani nang bosik jora koijono borokno nang hamrui mangkhana koijono borokno hamrwka kaitorni mungtui abo to motamuti tapsa jote hamaino thangbayo hamya to korosapon phigya mane 100 ne bisingo 90% motamuti hamai tongmani no ota baksa borok tong hamya abo hongke jemon tamne sanai o basa paralysis mane sir kthirong ngai thangka apta hamya ang abo to ang guarantee buri manya he diba apta ang nije hamre ba manya ba kaito naika ta hamnai ang obo baksa borok tongo science no hamjangnai doctor no hamjangnai tongo doctor se mutai doctor se thinangni chati rokno tlang thanai doctor se joto kisu khaimanai hingke nung khoroksa je kaitorno puji tongnai bakhe mani mangkhana abo buisho mukti sai tongta abo ta ang nije se wansugui manya do ang abo nije wansugui ang omtei rok ngadang kisa wansugui se manya ani bakwa kisa bon kesa phaya bini bukungni omtei manai rok kogan hane ang kisa pora wansugui manya baksa borok kaitor tongo baksa borok mutai tongo baksa borok tongo buddhist tongo baksa borok tongo tamnai Allah tongo baksa tongo kaitor tongo hingke oboni bisingti nang bises khaimani bisingti nang omhai phunugui mangkhana ang poito khayo ang kaito no poito khainai ngai koroksa ane surimung wanyo kaito khana kana nai bo hamre kane ang wansugo ta nini je o je nok je nini girja nok nini surimung je khaimani nok nang bo bisi rogole nang tangjak obo o bisibon khayo o 2025 ni o January 2 tarik no bang udbojon khayo apule nang udbojon khaibole nang seng sejino nok ang saisung tangka ani sakbai thangnai ang kisa misa dokan mane arang baino ang o nok thana ang surinani ne ang tangmani abo hai ama hini tangmanta khana khajan takto busong chini takuk bo khoroksa kaitorno tui kaitorno lobui suri tongjanai imangni no mukhang sramsika tamungka wansugi maya kok wansugi maya nugya kok rokno nugya mokol bai nugya rokno makino bo Tikhulai phunugui tongkha logrokni bisingtino obo bo phunugui tongo kaitor tongo blip rongdi omaino min bisingti bo saman klaio tamra piprasani omai khoroksa achai phaikya surimung bisingtei hingke jotono support khainani dorga tamnike bo yakung mini hamjaya khairikma jisa kenba kaitorno blip khaimani bisingtei bo mahai je Pathor ba
blade tok Tikhulai Fonok maha ke je Pathor kok man le koiter kok khana mini je Bohok Bising da kok na boron kok khana ba abo bohong ni koge phayo Pathor duita nukha it chaka tinta blade kaisa no kene ni phake kening bai pheke ta na bai phake ta ke tai mokol ti bo thei phake bukong ti bo thei phake abo tang video call khaipro no nukha go kong mani je o Pathor blade obo ke ang mokol bai nukliya om borok biang ni borong ko ta chela kapani ni sawo bini bumungke sonali tirpra bo bai khle bai contact ni nang amake bongke borok ani Facebook page so borok ani number nawini borok call khakya aroni khorasa takhok bo bongni parani bongno ganani rogi bo suri bono suri nani bage ano call khakya ke ang suri rekha ke suri man lole no bonang suri man bising tin yonda tei kathar ang online ti suri wana ang chirkho go sur kai ko an logi kaka botongo wo we kene ka suri ka bine condition no ge bo black thei hasi buko simi se khwa khwa ngai tongo mokol phege mania azara wa ang jisne mungbai tei kata suri ka suri man pore bono tei khare di ne khare rekha kono bo srapcha ba gonta kaisa rong pore kono bo kapakhano ai ichaka ko ge phekane so abai ke bole je bo kok prun ni yagulo bo pha phake ei phai thangka ne ro admission no phai thangka tongoi thangka tabo kaham no tongo bo ni no ke borok phake ke ba admission ba amake khai to toraman jaga mane borok tonglai hingka ka to tongai mano andro admission room rok tang tongo mane jaga tongka tongai mane abai ta asa jabardasti ya abai ta ke nin ka kan masang rasina bo tongo ke ba nin logiwo je kaka nang je monole je o Pathor Tikhulai mani nang bosu jorti believe khaiman Foito khaimane hangkai to kai to no foito khaimane bising ti se bonolo foito khai phayang ang kai to no foito khai se phayo ang oro khaimane karon ke ani chere hamyano suri no ne ang khaimane se ani chere no suri dei tong mo tabo ang gabon bising ti na dino sarik khanda dora ambo suri tongo ang girja phaimane video calling khai suri tongo ang bukhuk no no khade mukum jak leng jak khai mokolo kasa kasa tai bini buku rogo kasa kasa ki hanang gar nukata engka pro kang bono singo bano sai khna ka bahaya bhai gotna mane mane to mo gotna ni buku ki thik ke pawo ni bosa manita hain sa kana ki ma suri ka ang bo boy ba khano suri ta ni na phone kan bosa kana kaka bo ba blade ko blade Pathor tinta phone ka dina pro apure nang video calling ti janu ko abo ke video calling tinu khar bono mokala kata kata ki hanang da buku go ki kata kata nang da video calling ni bising tinu ka ta ni no phungo ka bana thaka de bini buku te je blade ko khana no phunu ka photo phunu kata ka bana to nugli asanta gen je nin serai le ta mangli pheman ro je hamena yang ani sere ta mani khnai pheman no daga pe kai to ni bising ti suri o hamya hamu anai boi phai suri jagi hami thango hanai khamani ko khana khana ma hangka yang sini khumong area ni bising ti khana mane khol kata khong ni bising ti engka ang suri jagi nai ani foito angar thang suri jagi hamnai ne foito khai themani ka engke ni serai le tau jorti beting tabuk tera engke motamuti improve onek tang kha improve nin serai to ma hamyangi pheman re hamya mane yakung yak kisa himi manya agi to kaham kong tang mane bolumoi himi manya manita abon ti pheman lomo e hamyangi pheke nang doctor ogle pora phono Doctor GB rogo tongai pheka ICU rogo 2 mas ki tongai pheka doctor tom sa doctor kono report dei me ya borok je report dama by je test khai mane report mane different report khai sawa normal doctor sawa alka angka botai kono sana motun kari khata ke nang to ngla kharo doctor nang ya nangkha o je suri mani je kai tor bai lob jang mani bising tinyo ang tenang hamri man chinai nang ni phekena dang jote bising improve hani prai 50-60% no porong kha nang bo pro ko pheman a jaga tabo ang khai mane ke April 3 tarik ko phai April 3 tarik motamuti ka ge khabang doctor busong khana kana tabo kagani kholi nan rok je cherai mini cherai hamyang to mai tau jorti doctor bai phonwan bising ti puno asuk hamyangi tong man ni tabo ta kisa improve ngai phaja ni khana ka tangmin ko tinyom oma kiro tipras harungi je jaga jaga wo ba suri jagoi hamu ba jaga ka ochainai hamu kuno no kya bono hingsa khaimam chaya haipono bisas to hongke joto jaga na hami mano haji main ke bisas nangnai amo kenebar
जों media ngai pono amai kok samaya hai pono जों borok ngai kok samasi abo tiprasa ngai ya जों borok ngai kok samani borok mun chunika babimani cinta bango गोबां borok thanga borok hamnai abo mache kelayo to amike borok ta hamna nangnai borok to thangna nangnai bor shot tongo borok ama heningo bor to tam ngai khuloka mono jengte sunglaya na tako nungtangai mane tomni bagile nang khulongmani ba bunya suri hamran bagi nang khulongmani abo Pulyawo angke ang obo bunyo surina rokne ani kono wansung man sekre do ang sungno kaise gija khainan hene khulong masi do obo hai angke olo boi kobang mano para rongni bo khai nai phaikya songbo suri jangna mo songo nong bai ne ko ekjona rogi phaikya para rongni kobang mano phaikya gane gini rongni bo angke ga hamani osasa nogoi tongo raja lologe nogoi tongo angke apron simba boro rotai bo saimanai pijagai tai bo saimanai ne phaibekya abaida ka kabangma motamote miracle Wanama Sisa hamir ba hamani nukha tam tam ni ne jaga bati bati hamya phai hamka o jaga to mane kabangma portrait por rogi phayo do je kono rogi ang suri rohor tangai suri rohmane bisante motamote hamani nugota toma rugi phai bisiba phayo bohok ni bemar mang phayo tabo sanata kasini borok ram bisingo bohogo je manere lai mane aba hemang bisik bangma nuko gota ya musik lai ma amte mang kabangma nuko ke borok ba kobor phaigen ke ham jaman kobor khoroksa phaikya sikol khajak yago pasta sikol khajak yakongo pasta khajak he abar rani bazar bakha nei ni saw go bo anro phaino pule phaman dina ka ambo na tangai soriliya he gatai wasa phaibrong ke ambor bini khorongna tangai sorika apro ka bonang tei kathare rohaka tei kathare rohaka bono sri woi bono makhango no thanga sardi hinnya bono angre rohaka ka sare kan bo tei makhango nangkhang ka no tei katha nangkhang ka no bo bdap sa kalane thukane saw gabon pore ka no bo hamka obo kaisa blai no Wanama sinsangka je nindo je kobor phanya ni bung le tamo bin bomo rasel debro manjo rasel dangkomo rasel bokaran bazar rani bazani bino ro thange interview rakhai mane yo inke ekdin santa nang taisa chuklai tung taisa interview na tamni bagi inke kebo tebo tongkho ni hamnai borok agen ke nindo joto kisho hamoi cheng khama bising cheng mono masung utamni karon inke do phani bisingo hamya saya kebangma nukjago cheng chini borok rong bising ko nungle nung o jaga nung je oko naimani rugi rang puisa rokna rang puisa na yaw ko rang puisa ni khela ya do tamne ko ticket chimse khajawo 100 taka ke asmota ticket abo tangi na jaga bole abo ngka sini onok thar snamna ni bagina na jago ta ete borok khai te ka hamke oro kono offering collection bo khaja gya je kalangna mo sumna 10 taka ho 5 taka ho 2 taka ho abo borong ni ichha kalangka kalaya maksa borok tong do amake nai mane rang puisa na oi bunya thothogoi anya e shori lai tong layo mane rang himi nai tong nukjago bi tong kebangma jaga rogo nugo o jai ning di nini shori mung di jesbung ni baksa tatal tong tatal sijagi phayo kebangma tong do obon bising tile nang tam sana buchung মানে কাইটনি মঙ্গই ব্যবসা খাইকাংকে ব্লাইনা সায়াং নাই do je samukane bo majra manjang ang tuito khayo tanmuke ang nijele sakbai thang rugisi ang bo blaina rugi tang mane just boro rongo tabo kobangma nogoi tongo potre pot ke sulai rang puisa na wonine abo kaisa blaina saya tanmuke abro ke ang as saja gyata mane rang puisa na aso torjak lai mane saja gyata nung boda ulo mane bor kebangma phayo thamong gyam abro na rang puisa na bakko mo thaima dong bole amai rogang ni thana mo banao amai rogang no noro report khai mano next time nai bo nai tita nini wansung ro dong dong ani wansung wayan wansung ala dang dong do tong ge bakto borok dong do rang puisa na hamjagi dong kebangma rang puisa na bage business khayo bunya thogogo 10% thogogo 10% to suja borok joton thaimo 10% suja borok takuk chong thnorok je social media nai tong joton thaimano chini 10% suja nono hamjagi phaika bisa thege borok no rang puisa na bijing de fam logoi rang sao amai ro kebang ma nugi jak tong nung boda ulo mai rok dong no mo thagradi ane thane wa ang obo hairo ongala ang khorosa sogya borok ang basai tongna jani sago pan kare kaito soba mane kare ingkangke ang bunyo thokai sele ang tam bahike nai bana
abo kai to no phalma se kalai om tengke sangrang puisa borong sago na ha kangke blind sayang nai hasi ane je wan sing no thangda nang je nini sori je to hamya yakung yak serai phangin thek dan sare obong phangsi ni simina ngo hai ase kron simina aje phung dikam ke je sarkarni theke je facility rojak mani mara mankana ang to kon phum maya so ante facility tam ke bata sini mano ta je bata man kanga om facility no mano obodo bata to mo ba je nini yakung yak hamya obon bising ni facility bata man bata basing man 2000 ka mano ta 2000 maso maso man asing mano amasing man na ge tai ke bo kochina borok le tini nini ro tini baro bibar ba tini borok kubangma bo ngkhana ang nini to mane kochina ro dini nang ane idea wo 100 থেকে 150 জন বাবা ka 100 জন aro yani az mane ang kon ni nani mane saiman liya ko tawo noro nogoi mankara ale meta rugi phaitong mane tawo sari go panase abo ge nang kaitor ni mungtei nang suriman bising tini habri matong om ang ta hamri man na ang gosim manja kai ton thani bang na ka sano tam kang jisni mumbai suriwo ang asung do hamya hamane bonogo abo haita ang man hone ta ang to gosim manja heda hamra na lesni kai to sa hamra na heda abo se seng puitu bisas nango ko bisas nang bai bekha ka ham nang aw aw ge kubangma borok phaiman ya gulo nang 50% ro khamo om abo je bad baki ge sir hamya ba ka hamya rong bagin hamya ngom e am te ge nang borno suggestion to mar ang borong na sawo tam ke kai to na puitu khai tong de hamne sal sane se nang kono doctor thani hai thani ro mane ang sawa doktor nang bo doctor bisas khai yang doktor na bisis khai ang khai doktor na samung bo tong sini obun samung tong heda ane samung ka ane samung sanai doktor samung sare na abo heta enggak tahu bahwa bising oti rumah ngai ko bang map hayo tam sanga ko bang man phake ati rumah ni bagai ne ko bahwa bising ti rumah rok le bahake abo ang ni operation khai bake kari manai na abo kai to sa hamra nai bile na jutuno suri man bisite hamka to heda abo heta nini ro tomo bithi ra Anderong ko to ko tawon tam sas kosto rong ni ro ke jontis nini sugar rong ni boro ba heta ke paralysis ni ro gini paralysis to moramoti throksar bo phaina hami thamba ka bisal gorong ni phaiye aba heta khabang takta bujong khana kana chini takhono khuktinyo norok kaham hamya baksa borok thogo wi chanai tongo baksa borok bunyo family wi chanai tongo omo hanyo bo hamjagya tai chajagya ni bo saikhna gamin khuktinyo bwsangni salogo bo ang kuchu koto kapno ang mahrokno chajagya no hini sai tongo bo mahrokle je mini ro je phani rokno rugi rokno rang khoksa phono naglak ba bo phi namani naglak phi ya bo je register je bungkar phi ya bo register je bungkar mani omakino bo rang 100 khainao na 100 khainao abo ke mini je management ba mini nok tabuk nukhono nok 3 bai tangjak 3 bai tangjak kwbangma borok phakengke jaga rok chaikyangui thangnai mini nok jikontia mini je surimung je khaima jaga je mini tomo sanai kaitorni nok bo kaisa jaga suri tongmani nok o nok no bwsangni salo kotor khe tangnani ba lukurok tebo hamjagui phaitung ano ba kaitorna hamjagui phaitung ninyo borok omakino 100 taka hinaro mane je boni je lukurok hamjagui rekha min je khukti samani amhai inke khajan tawtai busong norok amakino tini thinang jati soya sangnai tongni inke chin takhuk bai boni mini sinimung nalaigena do min sinimung nayako thaching chung salaipono sinimung najakliya takhungni bung le tom sakara Ani Raskumar Deborma, ni para ani parang ke kumulungo. ni chalain bung tong Selain bung ke Esther Deborma, esa ro man Esther. ora hamyang nai ro man ta khana kana tahutai buk jong norok inke amakino thinang jati rokni bising tinyo norong chung phunuktai minoni chung update phunuk tonga nangke amakino choice nai tonai thinang jati jotono khulumka hambai Halleluya, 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 halleluya. Oh, pani di sana ya apa ukai itu. Oh, bukan sakau jatuh problem kami saya yang mereka itu nak berkah serai kita apa. Wanama Sisa sedang semua kita itu. Halleluya. Oh, di sini di sana ya apa ukai itu. Bini sakau jatuh kami yang marah nak berkah serai kita apa. Di sini mungkin halleluya. Nanti tu tong kau. Nanti tu tong nanti saya kerja ni sorry, tong ni tong. Bapa hai ni tong.
yang take siapa di do, take siapa di do. Oke, orang ada di do, orang yang vocation ada di do. Halleluya, Halleluya, Jesus, Halleluya. Oke itu nung taas kaji. Orang yang sakau jodoh hamil tomani. Orang yang bising jodoh saya sudah kali tomani. Bepat dengan kau deh Halleluya. Oh saya nung sal kali orang dekai itu. Binis sakau nung tato nung dekai itu. Halleluya. Binis sak mango jodoh duku kosto. Hamil saya sak mango yok samani. Bepat serai kali apa Jesus. Halleluya, Halleluya, Jesus. Halleluya. Nuzari, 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 Nuzari. Halleluya, Jesus. Tamam, nanti. Hah? Negatif. Nugia. Oh, nak kaham ke English jalan nasi dong deh dong. Nanti. Mokol lagi lagi dia pai, mokol lagi lagi dia pai nasi kru, obon nasi kru, mana kono dia harus tang juga mah itu kan, ya, oke, kono dia kadok, Halleluya, Jesus, apa ini hari yang pada bukai itu, orang yang sakau jodoh hanya itu mereka itu, beban yang serai ke susah hamil dia itu, oh hamil bina haksak kerja apa, bina sana nang khosa dia itu, bina sak lama jodoh hamil itu mana bebat nang zari hamil dia apa, Halleluya, Jesus. Nadi, cek kali ini sekali, tetang ho nadi, nadi, tetang ho, nadi, tang di cek ke sawaran tangan nadi. Sindi aron sindi, sindi. Nadi, tetong nadi, nadi, nadi tetong nadi, tetong, tetong ho, tonggo, bosa ka tong tonggo. Oke, urai mang da tong. Besar balok ha. Oh, dia satu orang sini hamil ini temen nih. Umma, satu orang kan kau ibu kakak. Oh my God, Halleluya, Jesus. Serai kerja itu. Oh, hamilnya hamil dia tak perlu bisnis apa. Jesus ni mumbai. Nadi, totong nadi, nadi tahu nadi, kamu besar kerja. Pasal saya kerja tu, pasal saya kerja tu. Oke, nah, phong mai anggo. Kalau bisa mau ronde do, nih, atau ibu ya nadi, nadi, ronde, apa ya? Ini kalau seperti ini ronde, ani yang sekabera nadi do, Halleluya, Jesus, nadi tu tong nadi, tu tong ho, anggo, oke, nadi do, Halleluya, Jesus, Halleluya, Jesus. Sabalabat, Halleluya, Jesus. Nadi tetong kau, kau itu tetong kau marah nak? Apa senaga pira kaja kan? Tahu orang orang dari itu. Acha pun aja kisah tanah main itu. Aja wan, tunggu. Ini tu aku tak kerja. Dia sotoran ni na? Berharap kelebihan datang ni. Moja muka. Tahu kelebihan datang. Kita was kena ni deh. Lama kami cakap nak buat kelebihan kamu. Kena deh. Hamil tu kena. Aja cakap tina hari kan. Kau ada ni? Tina hari.